Vazalwane na mi xeweta siku ra namuntlha hi vito ra hosi yena Jesu Kreste wa Nazareta. Ni ri xeweni vamakwerhu, xeweni enkarhini wa sweswi swi hi rhandza ku ve nini hi vulavula hi rito ra Xikwembu. Ni ra n'wana wa Xikwembu hosi Jesu Kreste, muponisi wa vanhu hinkwavo lava pfumelaka eka yena, tanihiloko a tile emisaveni ku fela vanhu hinkwavo lava pfumelaka. Kutani hi mukhuva lowu na mi xeweta hi vito ra hosi yena Yesu Kreste. Haleluya. Mhaka yi tshamise xileswi namuntlha hi rhandza ku hlaya rito ra Xikwembu, kasi ni hlaya swa ku loyi a vulavulaka ka ha ri Bishop Aaron Maleani. Kutani hi rhandza ku hlaya rito ra Xikwembu ebukwini ya hina ya ku kwetsima eka muvhangeli Matewu, ku avanyisa ka mune, vhesini ya from 17 verse hi leyi hi lavaka eku vulavula ha yona namuntlha. Na hi nga se ya eku vulavuleni hi vhesi leyi, hi rhandza ku bonga Xikwembu lexi hi nyikeke nkarhi ni ku ve ni hi xi kombela futhi leswaku xi hi nyika mafundza ya ku vula timhaka ta xona, hikusa a hi ti tirheli leswi nga swa hina loko hi nga tirhi swa Xikwembu xa hina. Kutani hi nge swi koti ku ti sungulela hi endla nchumu, hikusa na yena hosi Jesu a hlayise sweswo. N'wana a nga swi koti ku sungula a ti endlela ntirho loko a nga wu vonanga wu endliwa hi tata wa yena. Kutani sweswi hi kombela tatana a ri yena hosi Jesu qobo la yena hi nyikaka xivindzi xa ku ve hi vula rito ra Xikwembu. Kutani hi ya mu kombela ka nkarhi wa sweswi tintswalo ta hosi yena Jesu Kreste wa Nazareta. Hi nkarhi wa sweswi hosi ya ku rhamba leswaku ve na hina u hi dyondzisa, u hi nyika mafundza ya ku vula rito ra wena ni ku pfula tindleve ta mani na mani loyi a yingisaka rito leri leswaku ri tshama ka yena ri nga tshuki ri huma, kambe ri n'wi nyika vutomi lebyi nga heriki. Vutomi lebyi nga heriki hileswaku a pfumela ka wena, u n'wi u teke emisaveni leyi ku mu fela kumbe ku hi fela kumbe ku hi. A swi va tano hosi hi masiku ni hi masiku loko hi kombela, kutani u hi pfulela leswaku hi tirha ntirho wakwe. Ku tshemba tintswalo ta mufelo wena Jesu Kreste wa Nazareta. Amen. Rito ra Xikwembu, nhlokomhaka ta Yesu loko a sungula ku dyondzisa, a vita vadyondzisiwa va yena. Enkarhini wolowo Yesu a sungula ku dyondzisa a ku: hundzukani, hikuva ku fuma ka matilo ku kusuhi. Kutani Yesu loko a lulama ni lwandle ra Galilea, a vona vavanuna vambirhi, a ri Simoni la vuriwaka Petro na Andreya makwavo, va peta tinkoka ta vona elwandle, hikuva a va ri vaphasi va tihlampfi. 19 verse. Kutani a ku ka vona: ndzi landzeni, ndzi ta mi endla lava phasaka vanhu. Kwalaho va hatlisa va siya tinkoka ta vona va n'wi landza. 21 verse. Kutani a hundzela mahlweni a vona vavanuna vambirhi van'wana, a ri Jakobe n'wana Zebedeya na Johani makwavo, va tshamile byatsweni na Zebedeya tata wa vona, va tlhaviketela tinkoka ta vona. Kutani a va vita. Volavo va hatlisa va siya byatso ni tata wa vona va landza Yesu. Amen. Mzalwane, hi hlaya rito ra Xikwembu la hi ntirho wa hosi ya hina Yesu Kreste, loyi a velekiweke hi wansati loyi a vitiweke Mariya na Yosefa tata wa yena, loko hi vulavula eBibeleni. Kutani hi yona mhaka leyi hi vulavulaka hi yona namuntlha. N'wana loyi hosi Jesu a ve n'wana loyi a velekiweke a va a kula hi ku ya hi leswi hi swi tivisaka swona, hi swi twisisaka swona eBibeleni. Ku te loko a fikela a khuvuriwaka kona, a sungula ku khoma ntirho hi ku ya tikombelela matimba exihundleni xa mikhongelo, laha diyavulosi a ehleke kona ku ya n'wi ringa, kutani ku n'wi nyika power leri a hluleke diyavulosi. Entshaveni la ringiweke kona, kutani loko se a suka kona a yehla ni matimba lawa Xikwembu a xi n'wi nyikile wona hi ku ve a hlule nala. Haleluya, vazalwane va mina. Hi loko manjena a pfumala vanhu lava faneleke ku ve a tirha na vona, hi loko a huma eku ringiweni. Manje i thwa Bibele loko yi hlamusela, a sungula ku lulama hi lwandle ra Galileya. Haleluya. Loko a fambafamba lwandle ra Galileya, Hosi Jesu a kuma vanhu lava a va ri karhi va ri busy na ntirho wa ku tsheva kumbe ntirho wa ku kukuta etikoka, va kokela leswaku va phasa tifishi. Hi le Bibele vanhu lava a va ri vaphasi va tihlampfi. Loko a famba kona ethwa Bibele, a kuma Yohani na makwavo wa yena Jakobe. Hi vula tano eBibele ya hina. Rito ra Xikwembu, vazalwane, ri hi dyondzisa hi timhaka ta Hosi ya hina Yesu Kreste, loyi a velekiweke laha misaveni, leswi swa ku a ta hi fela, leswi swa ku hi pfumela ka yena. Kutani hi yona mhaka leyi namuntlha ke hi vulavulaka ha yona, i dyondzisa hi loko Hosi Jesu a ta ve a sukile entshaveni la eku ringiweni la ringiweke kona, kutani a yehla a landza lwandle ra Galileya, laha a fanele a ti lavela ku ri vadyondzisiwa va yena. Hikusa Hosi Jesu loko a ha velekiwile, loko a ha ringiwa, a lava ku sungula ntirho, a nga si na vona a va dyondzisiwa. Hi loko manjhena a lulama hi lwandle ra Galileya, kutani a kuma vavanuna lava va nga busy endzeni ka lwandle, va ri karhi va zama eku phasa etihlampfi, hikusa lowo a wu ri ntirho wa vona wa ku phasa tihlampfi. Kutani i twa Bibele loko Hosi Jesu a kuma ya ku ri Petro kumbe Simoni, hikusa ku ri Simoni loyi a nga chiwa Petro, na Andre makwavo, va ri karhi va phasa etihlampfi endzeni ka lwandle. I twa Hosi Jesu loko a va kuma, a va vitana a ku, ndzi landzeni, hileswaku mina ni ta mu endla evaphasi va vanhu. Xikongometo xa ku ve ni a va vita hileswaku a lava leswaku va va vaphasi va vanhu. Hi loko a huma na vona va famba va n'wi landza. Haleluya, vazalwana. Loko va n'wi landza, a ha ya mahlweni kwala lwandle, a ya kuma vambirhi futhi, loyi a ku ri Johani na Andre makwavo wa yena, i Jakobe makwavo wa Johani. Lavo a yi ri vana va Zebedeya. Hi ri thwa Bibele na vona a va vita loko a va kuma na va ri karhi va ri busy na ku zama ku khuleketela etinkoka ta vona. Hi fanele hi twisisa mhaka leyi. Lava a va ha ri ku zameni ka ku khuleketela etikoka leti va faneleke ku ve va ti peta endzeni ka lwandle leswaku va ta kota ku phasa. A ri Hosi Jesu, ndzi landzeni, mi ta mi endla lava va phasaka evanhu. Hi Bibele a va tshamile ebyatsweni kumbe ebontini ni tata wa vona Zebedeya. Manjena i ri Bibele vanhu lavambirhi lava, Johani na Jakobe va makwavo, va siye byatso, va siya ni tata wa vona Zebedeya, va landza Yesu. Amen, vazalwana. Hi mhaka leyi namuntlha hi vulavulaka hi yona. A hi laviseni lava, vazalwana. Vanhu lava va mune va ni mavito ya vona. Loyi a ku ri Simoni, loyi a ku ri Johani, loyi a ku ri Andre, loyi a ku ri Jakobe, va ni mavito ya vona. Kambe Hosi Jesu a fika a va vita. Loko a va vita, loko hi famba na yo mahlweni Bibele leyi, a fika a va cinca mavito van'wani va kona, a hinkwavo. Kambe ku na lava cinciweke mavito, va chiwa va Petro, van'wanyani va kona va chiwe hi man'wani mavito. Haleluya, vazalwana. Kutani mhaka leyi hi nga na yona hi leswi swa Hosi Jesu a famba na vona. Loko a famba na vo Hosi Jesu, va yi amukele ku vitiwa. A va zanga va lavi ku ve ni nkingha ya ku lava ku tiva leswi swa ku ntirho lowu a lava ku hi nyikaka wona wu heavy kangakanani, wu tika kangakanani, ntirho lowu a lava ku hi nyikaka wona wu saseke kangakanani, ntirho lowu a lavaka ku hi nyika wona wu nandziha ku fika kwini. Lexi nga kona, va yingise rito ra Hosi Jesu kutani va n'wi landza as long nje a va vitile. Mhaka ngopfungopfu i le ku vitiweni, mhaka ngopfungopfu i le ku pfumeleni leswaku loko munhu a vitiwa a pfumela, kumbe a ha ni ku kanakana, a lava ku tiva leswaku a viteneliwa yini, kona a lava ku ya endla yini, kambe lexi salaka a yo vitiwa va pfumela. And then va vitiwa va siya ni maxaka ya vona, hileswaku va swi twisisile leswaku loyi a hi vitaka loyi a ni vutomi, loyi a hi vitaka loyi a ni ntirho lowu sasekeke lowu hi fanele hi wu tirha. Lavisana muzalwane, loko va kuma laha a va kuma na va ha sungula eku phasa eku lunghisela ku ve nini va ta phasa, a va se swi kota ku ve nini va peta tikoka va ta phasa, kambe ke va ha li ku zameni. Manjhe loko a va vita va famba. Lavisana muzalwane, wena u endla yini loko hosi yi fika yi ku vita? U endla yini yi ku kuma na u endla leswi u endlaka swo? U ri yini? Ai, ni kombela hi lavisana na muzalwana swa ku u ri endla yini loko u vitiwa hi hosi, hikusa hosi namuntlha yi ta ku kuma ni ri majaha ma ha ni xikungu xa ku okay, nyamuntlha hi kwihi lana hi faneleke ku ve nini hi ya khoma nkuzi kona. Hosi Yesu na a fika kona na nga na nkingha, a mi vitana ku ni landzeni, ni ta mi endla lava mu kalaka mu nga ha khomi nkuzi, kambe ni ta mi endla lava mu phasaka vanhu. Nkuzi ya n'wina yi ta ve ya ku vita lava va nga khohlwakaleni leswaku mu vuya eritweni. Ni landzeni, mu to swi tshika kwalano swa ku khoma tinkuzi leti, mu landza Yesu. A nga na nkingha Yesu leswi swa ku lava a ni nge va xumayeli rito, hi leswi swa ku lava va yivi, a ni nge va xumayeli rito hikusa lava tinghwavava va tshama emahotele va endla vunghwavava. A nga na nkingha Yesu leswaku vanhu lava va hleva, a nga na nkingha Yesu leswaku vanhu lava a va vitiwa hi mavito ya njhani. Loko a fika o mi vita, lexi nga kona vanhu va fanele va pfumela, va tshika hinkwaswo leswiya, va landza Yesu. Futhi a wa ha li kona nkarhi wa ku va ha ya ku valeliseni leswaku he bava, manjhe namuntlha se na vitiwa hi rito, ku lava leswi swa ku ve nini ni nga ya ni ya khongela ke, hikusa Bibele loko i hlayisa xileswi, loko a va ha yo valelisa tata wa vona Zebedeya, hi nkarhi wun'wani Zebedeya tanene a va byele hi ntumbuluko wa le ka vona leswaku hina ka ntumbuluko wa hina a hi faneliwi hi ku khongela Xikwembu. Vanhu va tele mimitini lava va boheleliwaka hi ntumbuluko. Loko namuntlha n'wana a ha lava ku sungula ku lava ku tiva leswaku xana ni swi nga ni fanele ku khongela, a ku la ka ntumbuluko wa hina laha vakokwa va hina va yoza va fa na va nga nghenanga ku khongeleni, hey, va file va nga nghenanga ku khongeleni. Kambe wena chunisa vanhu, kumbe wena pfumela leswi swa ku namuntlha rito se la ni vita, a ku na nkingha leswaku ni xigevengu kangakanani, ni tshame ni heta malembe ya ku fika kwini na ni li xigevengu, loko rito ri fikile, landza rito. Xumayelo leyi va fikaka va ku vita hi yona, va kuma ku ri a hi fambeni, a hi fambeni. Wa tiva swa ku lexi nga na problema ka hi vanhu, kumbe hina vafundhisi, kumbe hina vaxumayeli, hi ni ku lavisa leswaku hayi mani, la kerekeni ya mina la a ni faneli ku ve ni ta nghena vanhu va ku dakwa, la kerekeni ya mina la a vanhu va ku fana ni lava va ku ve ni va a va gqokanga kahle va fanele ku ve ni va nghena, vanhu va gqoke swibebela, van'wana va bohanga tinguvu la, van'wana va bohanga mafaduku la, van'wana va bohanga a va gqokanga joyini la, a va faneli la kereke. Vitana vanhu vo lava va nghena kerekeni mani va ri swidakwa, va ti na va dedeleka, va ti na nghena kerekeni, u va vita, hikusa loko va fika laha va ta huma va ri lavantshwa, va ta huma va ri swivumbiwa leswintshwa. Vitana vanhu lava va vulaka tinghwavava lava, a tinghwavava leti loko se ti kuma rito i ta va tinghwavava leti tivaka ku gangisa vanhu lava nga handle va vuya emakerekeni va ta khongela Xikwembu, hikusa vanhu lava va kutsuliwile ka leswi va nga ha swi endla, se swi cinciwile, se hi leswintshwa, va tirha hi xintshwa. Manjhe ku gangisa ka vona se ku xumayela vanhu, swo hi xumayelaka lava hi le ku gangiseni ka lava va kalaka va nga tivi rito, a va ti emabandlheni, a va ti va pfumela ka Xikwembu, naswona ha ku ta nghena bandlheni ntsena, kambe a va pfumeli ka Xikwembu xa va lava vanhu lava va nga swigevengu la, a va ti ni vugevengu. Heyi mani, a va ti na va khome swibamu swa vona mani, va nghena va ni swibamu, nga li a ku ngheni munhu loyi a nga ni xibamu la kerekeni, a ku ngheni munhu a nga tamela xikhwa la kerekeni. Va viti ni swikhwa swa vona, va viti ni timbange ta vona, va viti ni mabyala ya vona, va ta fika va ta swi tshika swilo leswi. Halleluya bazalwane, hikusa Hosi Jesu loyi khulumaka hi yena a lava volavo va lavisekaka va ngqolile leswaku a ta va basisa. Loko swi nga ri tano, lava va ku nghola. Lava va ku a nga tangi leswaku vanhu hinkwavo va fanele va basile, but a tele lava va nga nghona leswaku va ta kota ku ve nini va ri lava basaka. Rito ra Xikwembu ri lava vanhu hinkwavo lava va tivekaka va vuriwa hi swigava swa ku tika. Halleluya vazalwana. I mhaka leyi hi nga na yona namuntlha, leswaku ku ze hi ta ve ni vanhu va kahle lava Xikwembu vukahle bya vanhu hi hlaya ku ve nini va ri lava va basaka, va tincincaka, va pfumelaka Xikwembu. Swi lava leswaku hi nga koti ku bandlulula. A nga zanga bandlululile Hosi Jesu, a yo va vita ku mina ni ta mi endla leswaku mi cinca. Xikwembu a xi katekisi mhaka ya hina leyi hi yi vulaka namuntlha. Yingisa loko vitiwa, u nga yali, u nga heti nkarhi, hatlisa, hikusa masiku ma fika le ku thiwa Hosi Jesu loko ya ha sungula vhesi a teka vona: hundzukani, kusa mfumo wa matilo u kusuhi. Manjhe na loko wa ha karhateka wena leswaku wa ha ni leswi swo tala u swi balabalaka, leswi swi disturbaka vutomi la wena, u swi vona swa ku disturba, swi za swi disturba ni vukhongeli ni nga ka ni nga ngheni ka wena, a mfumo wa matilo wu fikile. Wena wa ha lava ku ve nini, wa ha tilunghisa hi ndlela ya wena. Mfumo wa matilo loko se wu fikile, i nga rifo leri ri nga ta vuriwa ka wena, u ta famba u nga si pfumela, u ta hlangana na nkingha emahlweni ka Xikwembu, hikusa a rito ra Xikwembu namuntlha wa rito leri ngo pfumela, landza Yesu. Halleluya vazalwana. Xikwembu a xi katekisi lava va pfumelaka na va nga kholwanga swa ku swini swi va yaka ka swona, va nga swi twisisanga swa ku va swi i swini, kambe va twisisa ku hela leswaku loyi va vitaka i Yesu wa Nazareta. Xikwembu a xi va katekisi namuntlha. Loko u nga u swi twisisile, u yi twisisile mhaka leyi, pfumela eka Yesu Kreste. Loko hi lava khongela sweswi, u pfumela wena, u tinyikela, u pfumela nomu wa wena, kutani u kholwa hi mbilu ya wena leswaku Yesu i Hosi ni muponisi wa wena. Rito ra vulavula, Yesu wa ku vitana namuntlha, a lava leswaku a ya ku kutsula. Wa swi tiva leswaku wena u na swilo swa ngakanani, wa swi tiva leswaku u tikiwa hi yini. Swilo leswi u swi rhandzaka swi tele, kambe a hi hinkwaswo leswi nga saseka mahlweni ka Xikwembu. Tinyikele, u nga chavi, famba kerekeni namuntlha. A wu chava ku mina loko ni ta fika kerekeni va ta ku ni xidakwa, famba kerekeni, u fika u ku hayi, mina ni yo suka ni phuzile, a ku na nkingha. Famba kerekeni u ya tinyikela. Xikwembu xa ku dinga muzalwane, Xikwembu xa ku dinga makwerhu, Xikwembu xi lava ku tirha hi wena, Xikwembu xi ta ku cinca vito. Na swi tiva swa ku wena se nyamuntlha va ku vita hi mavito yo tala, hikwalaho ka ku he va ku luyana hi loyi wa ngwavava, he luya hi loyi wa xidakwa, he luya hi loyi wa mudlayi, va ku vita hi mavito wolawo. Kambe loko u pfumela ka Yesu Kreste, loko u fika ta ku cinca mavito lawa, a ku nyika vito ra ku saseka, i nga vito ra Vukreste. Nyamuntlha u ta vitiwa hi Vukreste hi ku pfumela emahlweni ka Xikwembu. A hi khongeli xikan'we muzalwane, u tinyiketa ka Xikwembu. Rirhandzu na mufeli wena Jesu Kreste wa Nazareta, hi loyi n'wanaku manje namuntlha a tinyiketa mahlweni ka wena. Mu amukele Hosi, u mi susela ku biha hinkwako, u susa swikarhati hinkwaswo swa vutomi bya yena, u susa nhlupheko hinkwayo ya vutomi bya yena, u susa ku vilela hinkwako ka vutomi bya yena. Hi vito ra mufeli wena Jesu Kreste, yamukela swisiwana swa ku leswi tinyiketaka. Hosi, susa timbilu leti nonohwaka eka vanhu va nga pfumeli ku tirhela wena hikwalaho ka ku wongiwa swilo swa laha misaveni. Rirhandzu la wena ni ri teke ku ta hi fela, a ri namarhele vana va Xikwembu lava hluphekaka, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta loyi hi feleke xihambanweni. Amen.